Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão ohin halo enkontru semanál ho Prezidente Repúblika José Ramos Horta iha Palásiu Prezidensiál Nicolau Lobato, Dili. Asuntu importante ne'ebé líder na'in-rua halo diskusaun iha enkontru semanál ne'e maka primeiru kona-ba Timor-Leste sei asume kargu hanesan prezidente CPLP iha tinan ida-ne'e, no mós komemorasaun tinan 30 ezisténsia organizasaun CPLP, ne'ebé Timor-Leste mós sai mós membru ba organizasaun ne'e. Aleinde ida-ne'e, iha mós asuntu seluk ne'ebé Prezidente Repúblika no mós Primeiru-Ministru halo diskusaun, liuliu kona-ba situasaun rai-laran no seluk tan. Tuirmai ita akompaña entrevista ho Prezidente Repúblika, doutór José Ramos Horta, kona-ba asuntu hirak ne'ebé ohin Primeiru-Ministru no Prezidente Repúblika halo diskusaun iha Palásiu Prezidensiál Nicolau Lobato, Dili. Hahú ho enkontru informál ida ho Amu Locatelli, ne'ebé ita hotu hatene servisu di'ak tebetebes ba rai ida-ne'e, ba povu. Kuaze semana-semana, kuarta-feira de'it, tuku 7 de'it, nia iha ona ha'u-nia uma. I para ko'alia ba buat oioin, liuliu ligadu ho problemas kiak sira-nian iha Baucau ne'ebá, Baguia, Laga, Seixal, Fatumaca. I foin fulan ruma liubá, ha'u husu ba governu, Maun Boot Xanana resposta kedas para governu tau osan, sosa pesas ba tratór 16, Fatumaca nian. Tratór ne'e balun 40 anos ona. Desde anos 60 e tal, balun. I Primeiru-Ministru autoriza kedas, i materiál sira-ne'e iha dalan ona. Portantu, ne'e, para bele rekupera tratór sira-ne'e hotu. I depois, ha'u rasik maka tinan dala hira ona, hasai orsamentu prezidénsia nian, tau 50 mil ka 100 mil, konforme uluk, ne'e. Para halo saida? Ajuda komunidade iha ne'ebá aluga tratór Fatumaca nian para dula sira-nia rai. Tratór ne'e, se prezidénsia la ajuda karik, tanba kombustivel karu, tratór ne'e han hemu kombustivel barak. Kada agrikultór tenke selu 20 dólares kada ora. Oras ida, 20 dólares para dula ó-nia rai. Ho ajuda be prezidente fó ne'e, entaun agrikultór sira selu de'it 5 dólares. Entaun agrikultór sira kontente, ne'e kmaan ba sira. Ne'e maka ajuda be tinan hira nia laran desde ke ha'u tama ba prezidénsia. Ne'e mak halo briefing ba Primeiru-Ministru ohin iha ne'e. Depois iha mós señora ida iha Malázia, ke koñese di'ak, haruka fertilizante lubuk ida loos mai, 60 toneladas kedas. Kuandu ha'u simu informasaun hosi señora ne'e, ke koñese di'ak kleur ona, ha'u hatete kedas, di'ak liu entrega de'it ba Fatumaca. Maibé ha'u hanoin be buat ne'e 60 kilos, afinál 60 toneladas. Entaun, Amu Locatelli akodak. Ei, buat ne'e oinsá mak ha'u atu fahe ne'e. Entaun, mak haree entrega fali ba Ministériu Agrikultura. Ministériu Agrikultura mak bele haree primeiru, halo be teste, ke buat ne'e aplikavel ba Timor. Fertilizante ne'e mai husi Amérika. Ne'e, hosi Malázia sira oferese grátis. Sira rasik mós selu transporte Malázia mai ne'e. Ne'e mak ohin dadeer-saan hamutuk ho Padre Amu Locatelli. Asuntu seluk ko'alia kona-ba buat balun, preparativus Timor atu halo durante nia prezidénsia CPLP, selebrasaun 30 anos CPLP. I governu mak sei deside atu halo iha ne'ebé. Ha'u-nia rekomendasaun di'ak liu halo iha Lisboa. Tanba sá, primeiru anu be fundasaun, hahú be CPLP ne'e iha Lisboa, iha Portugal ne'ebá. 30 anos di'ak liu ne'ebá. Ne'e mós hanesan fasil liu ba sira husi rai sira seluk bá. Ita mak dook liu uitoan bá, mas sira seluk besik. I estruturas oioin prepara iha ne'ebá. Ne'e be sai kmaan ba governu para halo be simeira, be selebrasaun 30 anos ne'e. I depois ko'alia kona-ba buat balun hanesan progresus, servisu daudaun governu nian, maun boot atu arranka no sábadu, nia atu bá Suai, bá Bobonaro, bá fronteira ne'ebá loron hira ne'e. Mak ne'e mak ami ko'alia, la ko'alia buat seluk. Sin, kona-ba preparasaun ba iha CPLP nian ne'ebé maka prezidente rekomenda ba iha Lisboa ne'e, saida maka Primeiru-Ministru? Primeiru-Ministru kontente, ho ideia, hanoin di'ak liu, maibé ne'e desizaun ne'ebé governu halo, em definitivo, ha'u konkorda. Ne'e kompeténsia governu nian. Ha'u fó ideia ne'e para hanesan be kmaan ba governu. I simbóliku. I kmaan ba hotu-hotu. Sin, prezidente mós sei halo viajen ba iha Portugal, hodi partisipa tomada de pose ba iha prezidente Portugal nian. Prezidente nia esperansa ba ida-ne'e? Ne'e simbóliku tebetebes, tanba sá sempre ita sempre partisipa iha inaugurasaun prezidente Portugal, i sira sempre mai iha ne'e. Atu trata billete bá, komplikadu loos, tanba labele liu hosi Dubai, Abu Dhabi, Doha. Entaun, ema lubuk ida, juta ba juta hosi be Ázia ne'e, hotu-hotu liu hosi Singapura, Malázia, ou Hong Kong, hotu-hotu buka diretu ba. I susar tebetebes atu hetan finalmente, horisehik, hetan posibilidade hosi Dili ba Bali, Bali Hong Kong, Hong Kong Zurich, Zurich Lisboa. Loron ida ho balu de'it iha ne'ebá. Serimónia ne'e dia 9, dadeer, remata ho almosu. Dia 10 ha'u arranka ba Azerbaijan, ba kompromisu ida ne'ebá. Depois dia 15 iha ne'e fali ona. Tanba dia 15, eventu boot iha ne'e, prezidénsia governu maka host, ho embaixadór hamutuk ho na'in 40 ka 50. Sira iha ne'e rezidente, sira mai husi Indonézia, ne'e, akreditadu iha Timor, hanesan resepsaun anuál ke ita halo ba korpu diplomátiku. Ne'e iha buat ida tradisaun iha rai barak iha mundu. I ha'u husu ba Primeiru-Ministru, se Primeiru-Ministru iha ne'e, Primeiru-Ministru mak halo diskursu kle'an em nome da nação. Baibain ne'e prezidente halo, mas ha'u bele halo de'it welcoming speech. Depois prezidente, Primeiru-Ministru aproveita oportunidade, halo diskursu kle'an ba korpu diplomátiku tomak. Mas ne'e depende ba nia ajenda, iha dia 15 ka 16. Maibé prezidente nia esperansa ba iha prezidente António ne'e oinsá? Prezidente nia esperansa ba iha prezidente António ne'e oinsá? Prezidente. Portugal. Oh, ema di'ak, ha'u uluk koñese nia kuandu nia joven, ha'u mós joven. Ema di'ak, ema simples. Maibé papél prezidente nian Portugal, hanesan ita-nian, la'ós papél ezekutivu, maibé iha Portugal, sira iha, sé mak iha governu agora, partidu PSD ho Partidu Sosiál Demokrata, maka maioria, ho partidu PP, prezidente nia mai hosi Partidu Sosialista. I iha ne'e, ita-nia sistema Besik hanesan Portugal nian, maibé ha'u la iha partidu, prezidente independente. I iha Portugal atuál ne'e, prezidente atuál ne'e mai Partidu Sosialista. Maibé kleur ona nia la halo parte be órgaun dirijente Partidu Sosialista nian. Portantu, hanesan, estilo hanesan. Relasaun di'ak tebes ho Portugal, sempre. Relasaun ida ke país ne'e, Portugal ne'e, haree ba Timor ne'e, ho buat ne'ebé ita presiza, susar, presiza apoiu ruma, iha Bruxelas, iha ne'ebé, ko'alia de'it ba ministru negósiu estranjeiru Portugal, ou prezidente, sira, ohin kedas sira book an. I nunka falta ba buat ruma Timor presiza. Ne'e duni ha'u, maibé viajen ne'e todan tebetebes, tenke bá duni. Ha'u atu oras ne'e ha'u atu iha tiha ona Tasmania. Konferénsia boot ida mundiál kona-ba sientista, doutór, matan sira-nian. I konvida tiha ha'u tinan ida liubá tiha ona. Ha'u konfirma. Kada fulan tolu sira hameno beibeik ba ha'u konfirma. Derrepente ha'u tenke kansela. Halo de'it mensajen vídeo ba sira. Tanbasá, husi Dili ba Hobart, Tasmania, oras 7 ka 8. Depois, senão tenke arranka kedas ba Portugal. Husi Tasmania ba Hong Kong, pelumenus oras 9. Depois, ba ne'ebé, to'o iha Portugal, tama de'it kaixaun ida ona. Ha'u ko'alia ho sira favór, ha'u deskulpa boot, mas ha'u la aguenta ho be. Entaun sira komprende. Mas konferénsia ne'e importante tebes. I tanba ha'u-nia kolega, amigu sira-ne'e, sira mak hahú programa ida iha Timor-Leste, iha 2002, East Timor Eye Program. Sira mak hahú formasaun, training ba ita-nia médiku sira atu sai oftalmolojista. Sira mak monta be East Timor Eye Center ne'e. Totalmente privadu. Depois Austrália mós buka apoiu ofisialmente. Portantu, programa ida ke susesu boot iha Timor, mak ida be East Timor Eye Center. Ha'u mak patron desde hahú ona, sira forma ona médiku matan iha lubuk ida, mas seidauk sufisiente. Médiku matan, doutór matan iha Timor uitoan liu. I maibé grupu ne'e, iha tinan sira-nia laran, halo ona sirurjia, operasaun ba Timor, ema 4000. Sira be ho iha Tetun, ita hatete matan malahok, ne'e? Cataractas. Mas agora, doutór sira iha Guido Valadares bele halo operasaun cataractas. Prezidente nia haree ba iha saida eskalasaun funu be Médiu Oriente ne'e karik tuir prezidente ne'e bele impaktu iha Timor-Leste ka? Será? Oi, sin, también. Sin. Impaktu sin, iha. Tanba ekonomia iha mundu ne'e arraska loos. Ne'e, ita-boot sira lembra. Uluk, foos, kaut ida 25 kilos nian, 25 nian. Ha'u hatene folin sira ne'e, tan ha'u sempre sosa ba apá, amá sira iha bairru sira ne'e, ha'u mak bá sosa. Bá iha Becora ne'e, dala ida, ho ha'u-nia Jeep Willys, tula amá ida, be baibain nia fa'an be bani-been, besik pátiu ne'ebá. Ha'u mak tula nia rasik, ami na'in-rua bá iha Becora ne'e, loja oan ida iha sorin, para tiha, ha'u tama ba laran. Foos, kaut ida be 25 kilos ne'e, folin 11 dólares. Mina te'in nian, ne'e husi Indonézia ne'e, Bimol ne'e. Ne'e 5 litros, hanoin 4 dólares ka. 5 dólares. 5 dólares. 5 dólares, uluk. Agora, agora 7. Gerra Ukránia mai, haksoit kedas ba 18, 19, 20 dólares. Mina mós haksoit folin iha mundu tomak. Indonézia rasik ke sira mak prodús mós, mina nia folin ne'e sa'e. Ne'e impaktu. Agora, ida-ne'e tan ho Iraun, Iraun blokeia be Estreitu Hormuz, petróleu mina hosi ne'ebá lukuk ida, ke liu ba Japaun, la liu. Buat sira-ne'e hotu impaktu boot ba mundu tomak. Maibé governu hatene, ita tenta para labele impaktu boot liu ba povu. Ba sira be kiak liu ne'e. Prezidente, mekanizmu saida maka parte husi governu atu antisipa para hodi hasa'e be, saida? Mekanizmu, situasaun ida-ne'e. Ba ida-ne'e mekanizmu úniku ke iha, ita momentu to'o karik, sei hasai osan espesiál husi fundu soberanu para tanen importasaun hahán, para labele todan liu. Ne'e úniku mekanizmu, la iha, ita la konsege trava be krize ne'e, i se dólar monu, dólar bele monu, tanba funu ne'e. Entaun, ita piór liután. Buat ne'ebé ita sosa, depois liu, signifika karu liu. Mas tuir prezidente nia haree ne'e, mais ou menus ita-nia ekonomia rai-laran bele garantia ka lae, atu bele responde iha situasaun ida kuandu bainhira ita akontese situasaun ida. Agora ke la iha rai ida ke bele eskapa, bele la hetan konsekuénsia gerra ne'e. Portantu, ita mós sei hetan, ita haree took semana sira mai ne'e, ita haree.